Iwona, ty nagrywasz wideobloga, ja miałam taki sen. No dobra, no to co ci się takiego śniło, co? Iwona, śni mi się Adrian, że się całowaliśmy, poszliśmy do łóżka i nadal słyszę, jak szepcze mi do ucha. Zuzka, to był tylko sen. Wiem o tym, ale taki piękny. Tak, tylko jak teraz wyjdziesz na korytarz, to zobaczysz, jak Adrian całuje się z Różą. Wiem i nie musisz mi o tym przypominać. Muszę, bo widzę, że odleciałaś, a zderzenie z rzeczywistością boli. Dobrze, jejku, no, już nie zamierzam się z nią zmierzać, ja. Ale czekaj, Zuzka, o czym ty mówisz? Zuzka, co ty robisz? Doszłam do wniosku, że nie ma sensu się dalej torturować. No, nie ma. No właśnie. Nie będę patrzeć na tą całą ich sielankę po drugiej stronie korytarza. No dobra, i co robisz? No nic. Myślałam, Iwona, że coś po tym wypadku Arka się we mnie zmieniło, nie wiem. Ale nie, oczywiście. Nie mogę sobie odpuścić tego Adriana, no nie potrafię, nie mogę. No, a kto mówił, że ta cała dojrzałość potrwa jakieś 2 tygodnie? Zuza, co ty robisz z tą walizką? No nic, wyprowadzam się, no po prostu będzie lepiej. Poza tym, co ja będę robić w takim ogromnym pokoju sama? Nie, dobra, czekaj. Jakie wyprowadzam się? Dokąd ty chcesz pójść? No nie wiem, do rodziców chociażby, nie? Będzie niefajnie. Zuzka, przestań. Dobra, już uspokój się naprawdę, bo pogrążasz się coraz bardziej. Naprawdę jest z tobą coraz gorzej. Iwona, no wyprowadzę się, tak będzie lepiej. No poznam kogoś, zapomnę o Adrianie. Zuzka, w takim stanie na pewno nikogo nie poznasz. Naprawdę, przegapiłabyś nawet księcia z bajki, który stanąłby teraz tutaj w progu i poprosił cię o rękę. Siemka, jest tu Róża? A widzisz ją tu gdzieś? Nie rozumiem. Obudziłem się i nie było. A nic nie mówiła, że rano coś ma. No też nic nie mówiła. Okej, sorry. Co on sobie w ogóle myślał, przychodząc tu? Że to, że leżę sobie z Różą na łóżku, plotkujemy, pijemy kawkę? No nie przesadzałabym z tym myśleniem u niego. Zuzka, proszę cię, naprawdę przemyśl to. Ja nie chcę, żebyś się wyprowadzała. Iwona, tak będzie lepiej, no. Dobra. Spakuję się wieczorem, idę do pracy.